Diphu Circuit House along Jangmilen International Day 2023 kapaman pon. Jamuna alangroi along pangthek thekthe oso kethitang arpum kelong pon. Hira Ingti aphan rongsopi rong asar kebat pon mesen pen pachun pon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Jangmi niphai kethom arni Karbi Anglong Administration atum pen patirpi pon Diphu Circuit House asahem along Jangmilen International Day 2023 paman pon. Labangso Jangmilen 2023 kapaman pon along aluhi aman pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, KAAC Agriculture EM Amarsing Tisso, MLA Bidya Sing Engleng, Karbi Anglong DC Madhumita Bhagawati, KAAC Agriculture asahem, officer lapen kaprek kaprek man pen kedo atum chetongdun. Jangmilen kecho pen ok apran aphan mesen, lapen Jangmilen kecho pen diabetes akeso lapen kaprek kaprek akeso sitame mi-i un pusi KAAC Agriculture Officer sangpi Pirbi Tissopi pen pachini pon. Lapen Karbi Anglong along Jangmilen sai katiki pen ko-ansi ale kelong ma, lapen Karbi Anglong along Jangmilen asai katiki aputhak than pajirmi ponthu. Then the activities by the district and few glimpse of agriculture officials. So these are the millets that are mostly cultivated humans. Then first domesticated in Asia and Africa. Then Asia and Africa is the major production. And India, countries, and millets is a traditional food for UNO pen Jangmilen aphan Jangmi niphai kethom arni Jangmilen International Day pu pangdak pondet pen aphi KAAC Agriculture Department atum pen labangso arni pachetong si paman pon. Lapen Karbi Anglong along ta Jangmilen mate millet sai kachetiki atum aphan KAAC pen Jangmilen amu sitame akejoi pen ron ponpo pusi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pachini pon. মিলেটৰ খানা, আমাক চবে মাতিছে, খানাৰ ওপৰত তেখেতে অৰ্গেনাইজ কৰিছে। তাৰ মাজতে তেখেতে প্ৰেজেণ্টেশ্যনো দিয়া হৈছে কাৰ্বি আংলং autonomous council agriculture ডিপাৰ্টমেণ্টৰ তৰফৰ পৰা, যে UNA declare কৰা হৈছে, ইউনাইটেড নেশ্যনে ডিক্লেয়াৰ কৰা হৈছে যে 2023টো millet of the year এইটো ডিক্লেয়াৰ কৰা হৈছে। তাৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা আমিও যাতে প্ৰত্যেক খেতিয়কে মিলেটৰ খেতি কৰে, তাৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা বিনামূলীয়া আমি কঠীয়াটো দিম, সেইটো আমি ব্যৱস্থা কৰিম আৰু যাতে সকলোৱে কৰে, কাৰণ সেই মিলেট খেতি কৰিলে বেলেগ বেলেগৰ বেমাৰৰ পৰা ৰেহাই আপোনালোকে বহুত পাব। ডায়েবেটিছ পৰা আৰম্ভ কৰি বেলেগ বেলেগৰ বেমাৰ, সেই বেমাৰৰ পৰা আমি ৰেহাই পাম। তাৰ কাৰণে ইণ্টাৰনেশ্যনেল যিটো নেকি সংগঠন আছে UNO, তেখেতসকলৰো ডিক্লেয়াৰ কৰিছে, এইটো ৰিকগনাইজো কৰিছে যে সেইটো আমি মিলেট খেতিটো কৰিব লাগে আৰু সেই খেতিটো কৰিলে, কৰি পিছত যিটো খালে, সেইটো মিলেট খালে সেইটোতো বহুতৰ বেমাৰৰ পৰা ৰেহাই পায় আৰু আমাৰ শক্তিও হ'ব, তাৰ আৰু আমাৰ গাটো গধুৰ গধুৰ হয়, সেইবিলাকো পাতলা হ'ব। সেই গোটেইখিনি চিন্তা চৰ্চা কৰি এতিয়া UNO এইটো ৰিকগনাইজ কৰিছে। গতিকে পোন প্ৰথমবাৰ অসমত আমাৰ DC বাইদেউ তেখেতে অৰ্গেনাইজ কৰাইছে যে মিলেট কি বস্তু, সেইটো খালে কি হ'ব, গোটেইখিনি ইয়াত, ইয়াৰ hotel management training institute গুৱাহাটীতে আছে, প্ৰিন্সিপাল ডক্টৰ অমিতাভ দে, তেখেতক নিমন্ত্ৰণ কৰি ইয়াত মাতি আনি যে ভেৰাইটিজ ফুড ইয়াত পাব মিলেটৰ, বেলেগ খানা নহয়, মিলেট। সেই মিলেটৰ খালে কেনেকে সেই গোটেই টেষ্ট আপোনালোকে পাব, আপোনালোকৰ লগত একেলগে আমি খাম। গতিকে ইয়াৰ পৰা আমি ক'ব পাৰিম যে কাৰ্বি আংলং আৰু অসমৰ ৰাইজে যে সেই মিলেটৰ খেতি কৰিব লাগিব আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ আমি প্ৰত্যেক খেতিয়কক, বিশেষকৈ আমি পাহাৰৰ যিটো সেই পাহাৰৰ এই যে বেছি খেতি কৰে, সেইটো পাহাৰৰ এইটো খেতি লগাবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম কাৰ্বি আংলং autonomous council. Sir, one question. Do the government have any policies for marketing these millets? We have already process is going on regarding the millet. Marketing policies. Marketing is a process is going on. Okay, sir. Kedamtang Jangmi niphai isi ajo, porphai nerkep apor malom, Jamuna langroi along inut so-arlo mahang kethek mirak langroi along kethitang arpum kelongpon. Laso abirta raikom saiki atum longsi tongsekot pen adim paledunsi kethitang arpum aphan DMCH along postmortem aphan saidengpon. Rong rup chokimponlo pulote rong arat aphan kapangriponji aphan inut rong asar akenangsot. Lasonsi Rukasen atum akai ahut pen aporom puthi ateng pen pini arni anta rong asar batponbomlo. Lasonsi kedamtang There niphai thomkep ra isi arni Diphu Municipal Board keparlo ward number kethom Matipung arongsopi along Hira Ingti aphan aron choklim pen rong asar kebatpon mesen pen pachunpon. Ladak alangli ing pini arni an dak rat det kepareng etji. Rong rup chokimponlo pulote rong arat aphan kapangriponji aphan inut rong asar akenangsot. Lasonsi Rukasen atum akai ahut pen aporom puthi ateng pen pini arni anta rong asar batponbomlo. Lasonsi kedamtang There niphai thomkep ra isi arni Diphu Municipal Board keparlo ward number kethom Matipung arongsopi along Hira Ingti aphan aron choklim pen rong asar kebatpon mesen pen pachunpon. Ilitum asar aphan, kophong asar non kophong bomlo, lasi ilitum rongsopi arat ta. Bangso rong asar aman kebatpon along rong isi arat lapen Lumbajong Vophong asar, Longsing Bey, Longri asar, SGB, Ganesh Ingti, Sarbarim, Noren Teron pen chenglok lapen kethe keding atum chetongdunsi aron ateng choklim pen pachunpon. Arnisi ne bor. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.